shar-awr nae daef-awr dzaq-eu laer maqngeur nar, maqmr mqsar ni jawr nae yadzaq-eu laer-aq, mirkhanq doeni tserpyur pyur nae laeq-ir khawf maqdzawr-a nawq tiq mr nae shar nae yadzaq yadawr mae laer maqngeur nar, maqmr maqshar ni yuf-ur nae yadzaq yadawr mae laer tiqgar-iq maqjav, tiqgar-iq maqaer taq, tiqgar-iq maqanr. Tsawrhaqzaq-euq daefzir heu nar-aq, mr nar shar nar-aq, aqcawq maeqnan tae mir nya mae laer maqngeur nar, maqmr maqshar ni jawr nae-aq, tsawq maeqnan daef mir nya lar mae laer tiqgar-iq maqaer taq. Da aqma-euq dawqdaq jir maqjav, arhu tsawrmawf-euq tsawroer-euq dawqdaq-awq maqjav tov-a. Tov jawr nae yadzaq yadawr mae laer maqmr maqshar ni-aq, maqmr maqshar gar aqjeq yadzaq yadawr laer ircuf laeq juq yawshir khawf, yawqha maqkawf-aer gar aqdui ha jawrgar lar nae maqbi dzaq maqbi dawr gar teunav ni-a de. Teumirnae mr-eu shar-eu heu-aq, yawqha dzaq-eu dawr-eu mr-eu taef ma laer noeq-awr nae laejae nar ghaq mae. Maqlaejae gar tiqjeq gha dzaq gha dawr-eu maqjav ya tsawrhaqzaq daefzir heu-aer ma. Teumirnae yawqghaq navluf laejae-eu heu-aq, tsawq maeqnan tae mir nya ni cawq-awr, hageuf-eu jeq geufmawf, aqcawq har dzaq-eu jeq dzaq mawf, aqcawq har jav-eu jeq jav mawf-eu mir-aer, teumirnae laejae mae lawr. Mr mqsar nar tiqjeq maqjav-eu, mr gar shar gar gaq-eu deuq nar, smrmuiq yamuiq lar taef-a. Maqmr maqshar ni yuf-eu deuq nar, irsaq yasaq le taef-a. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq daefzir heu nar, aqsur ghaq-anr khawf haw nawmaf, aqcawq lof-aer mr-eu maqkhov caev-eu deuq-aq, aqcawq laqtaf maqdaef dzaeq-a. Aqcawq lof-aer mr-eu maqlaejae deuq-aq, aqcawq maeqnan maqdaef mir nya. Nawmaf maqmr-eu deuq-anr hawr nae mr-eu deuq-anr laer tiqpov haw. Mr gar gaq-eu deuq-anr hawr nae aqcawq mr ngae yuf-eu deuq-anr laer tiqpov haw. Aqjox ghae nga laer. Aernar teumirnae maqmr gar yadzaq mae laer tiqgar maqaer taq. Mr ngae yadzaq-awr khof ngae yadawr taef-a laer maqngeur nar, maqmr 10 nan dzawr nya ngae maqdzaq-aer 1 nan maqdzawr nya. Maqmr 10 nan yuf nya ngae maqdzaq-aer 1 nan maqyuf nya, maqgeuf-aer tiqhaeq maqjawr nya. Aqcawq har geuf jeq geufmawf, cawq har dzaq jeq dzaq mawf nar, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq mr lof-aer mr laer, aqda aqma-euq dawqmawq dawq oer aqpiq aqbawr-euq dawqmaeq dawqtsov heulof-aer jav. Aernar teumirnae mr deuq nar aqsur ghaq-anr haw nawmaf, aqcawq laqtaf daefdzaeq-eu laer maqaer khawf, aqcawq har geuf-eu lof-aer geuf-awr nae, aqcawq har jav-eu lof-aer jav-awr nae, aqcawq har daef lof-aer yadaef. De, hae, maqmr-eu deuq-anr haw, aqcawq dzaq nae yadzaq nga laf laer, aqcawq geuf-eu jeq yageuf nga laf laer, aqcawq dzawr lof-aer yadzawr nga laf laer, dzaq-eu maqjav nar aqcawq-anr jirjov par, nargawr lavsav-eu maqjav nar tiqghaq maqbif naeq mirnae yashir. Teulof-aer mae. Aqcawq har geuf lof-aer geufmawf nar, aqcawq-anr mr lof-aer mr laer, aqcawq har dzaq lof-aer dzaq mawf nar, aqcawq har daef lof-aer daef mawf nar, aqcawq-anr haw-awr nae dzawgeuf laer teumirnae aer mae. Aqpoeq aqbawr aqma aqda khawfni aqdui ha-anr daefmuiq nar, mrmuiq, dzaqmuiq nar, dzawrmuiq laer, nuima sar sar-aer, laqkhaq caer caer, nuikhanr shir shir-aer daefnya dzawrnya ni maeqtaq tsovtaq-euq mae lawr. Aernar teumirnae, mr-eu sar gar-aq, za mr gar taqguv laer teumirnae aer mae, za mr gar taqguv, mr gar sar gar taqguv laer-eu. Iqnan shaq-awr iqnan yamr nga laer-aq, tiqnan daefmuiq jawrmuiq nya lar gar yanoeq taq nga laer. Khoermirnae tsawrhaq yawqghaq navluf mr gar laejae-eu teu-aq, zalar mae laer noeqtmq taq-euq mirnae laejae-eu mae. Zalar mae laer noeqtmq taq-eu lof-aer mr nar zalar mae. Mr-awr nae guiqlanq baw-eu, guiqlanq maqbaw-eu, mr nae maqgha dzaq-eu laer-aq tiqghaq maqdzawr-a. Mr nar yadzaq mae aqsurghaq mae. Mr nar yadzaq mae arlawr. Maqmr gar dzaq-eu jav-eu laer tiqghaq maqdzawr nga. Aernar teumirnae yamr yawshar-eu ma. Maqmr gar dzaq-eu laer-aq maqjav ya lof-aq gar ir-awq ni, maqmr ni yadzaq maqkhawf gar yadawr mae laer tiqghaq maqmaeq maqtsov kha lef-a taq-ir. Mr ngae dzaq-awq de, khawf-awr nae dawr-awq de laer maqngeur nar. Teumirnae aqdui ha laejae nae mr-eu ha noeqtmq taq-eu jav mir-aer, yawqha-euq arpyar yawqha. Teumirnae uqduq tanqpaef narhawr tanqpav-aer mr khawf guiqlanq maqbaw nar maqgha dzaq nga laer tiqdeuq aer-eu khoer-aq, yawdoer mir-aer mar nae maqmr nmr mir yawdoer mir. Mr ngae maqkeuvle-awr, mr ngae mr kar ya-awr, jeq sar ngae jeq maqza-awr,